Thik ase, o je ghotona wngma belai no hamliya, oboni bagwi chwng nainai tongo. Thik ase? Chwng obo kusi nai miya. Thana toroya. Thana toroya. Number plate kale haye. Na, abo to ottonto dukhojonok ghotona. Abo hai ghotona to kono mote wngnani kok ya. Jara dusi, jara ei ghotona bai jukto tongnai, bini kothor sastini dorkar nischoi. Ei dhoroner dine dupuro hwnwi mano, sanja jora. Bus o, cholti bus o jodi ei dhoroner ghotona wngwi tongkha hwnkhe, taile pore rajyoni ain shrinkhola, sadharon borokni nirapotta bo jaga tongsi. Sudu abo simini ya bole, tini theke mas tinek age Agartala rajyoni rajdhani pran kendro salo se auto o ei dhoroner ghotona chwng prokasyo nukha. Asole tabuk to jara gunda mafia, drug mafia, hasing mafia, ha mafia, ki kami, ki sohor, borok to kha khai tongo o sorkar borokni no. Obo mafia rokni sorkar, gunda rokni sorkar, anti social rokni no sorkar. Aboni bagwi no duskritikari rok ei dhoroner sahos manmani bagwi no ei dhoroner ghotona chwng nugwi tongo tabuk. Gota rajyono khun, dorshon, sintai, rahajani, nini nesha obado choli tongo tabuk. Bichar kwrwi, jara khainai rok borok sasok gusti bai kwrwngjak. Obo ei obostani bagwino jara omtwi hai anti social rok borok kha khai obo sinino sorkar, aboni bagwi sahos mamani bagwino bus o, cholti bus o ononno passenger ni bwskango ei dhoroner ghotona. Dine dupuro auto o Agartala sohor pran kendro chwng je sobi nukha, obo to oswabhabik. Kajei ang sanai, bishes khe miyani je ghotona Bisramganj wngmani, abo ottonto nindoniyo, selengma sisa, dusi bini kothor sasti wngthung, ebong jodio sorkar khub boro bisi bhumika nao hinwi ang kha khaiya, to phano chini jor dabi tongnai, jara prokrito dusi borokni sastini bebosta wngthung, ar lukurokno koinai je chini aboni birudde nischoi ninda janoknai, kothor sastini dabi khainai, andolon wngnai, kintu tong kwchang jate bebakno mwthang narwknani wngthung, obo bo koimung tongnai ta.